konfiansa. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Ami Hugh Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo Ke un komunidat mihó? Sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente, bon nochi. Nos ta back aki awe dia 25 di november 2021 ku Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe nos tin programa number 158. 158. I mesora nos kuminsá ku e saludonan. Algun saludo ku nos tin ku ta um, Curial, Erwin Curial ku hasi pa hasi aña awe pabien. Brother, hopi tempu sin topa, pero nos tei ketu bai ku otro. Un bendishon, hopi amor, salú i prosperidat. I djasabra awor Mariela Manuel ta hasi aña. Djasabra. Mariela tambe pabien. Tur kos bon, bendishon, amor, pas, salubri, salú i prosperidat pa bo tambe. Nos tin mesora riba na liña Gilbert Ispacia, Webe Koos i Francis Bouman. Bon nochi pa tur hende. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Awe nos ta yen spit, nos ta dal bai i pa nos por logra e ora aki hasiel e mas efektivo posibel. Ke men nos ta riba dje awe trobe e pechi di Kòrsou, Curaçao, pasobra Curaçao ta di nos e ta i ta nos mester biba akinan pa nos por logra e porvenir. I manera Dòkter Aisha Liseña a bisa awor, nos tin tur nos tin tur potensial, nos tin tur abilidat, nos tin tur kapasidat pa nos hasi tur kos aki riba nan. Nos por. Si nos bisa ku nos no por, anto yora nos no ta sirbi pa ta riba e mundu aki. Tur kos nos por den Kristu. Tur kos ta posibel. I nos mester hasi pa nos por logra. I ta p'esei nos ta papiando riba fe i speransa ketu bai. Ketu bai. Fe i speransa pa futuro. I nos lo logra si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa logra e loke nos ta anhelá, ku ta pas, felisidat, hustisia, salú. Tur e kosnan ei ta di nos nan ta. Nos haña nan, ke men nos tin ku hasi uso di nan. Ok, pues no awe nos ta bek atrobe na Delta 92.7 FM, kaminda nos ta i nos ta riba Facebook tambe. I por ya haña mi na Sinku 27 83 56. Nos ta habri e telefon tambe pa bo duna bo komentario, pero bo por manda e komentarionan tambe, bo por manda e e bo komentario tambe riba e app sinku 27 83 56 i nos lo kontestá bo tambe. I nos página Facebook ta nobo ta Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa un nobo generashon. I tur eseinan ta pasa riba e pantaya aki bou nan. I nos tin e e. Tópikonan ku nos lo papia riba dje awe trobe ta e komentario di siman pasá, esunnan ku a manda nan komentario. Nos ta sigui ku edukashon i enseñansa. Siman pasá nos no a papia riba enseñansa, awe nos ta papia riba dje i nos lo duna nos eksperensia tambe di enseñansa. I naturalmente e ounke nos ta les'é e siman pasá e mensahe number 11 ku ta bai riba enseñansa ku nos a skibi na 2015 i por último e fe i speransa ku nos mester tin pa nos mira nos futuro. Nos bai e break mesora of Selena Lopez. Bonochi. Thanks for watching. Nos tin ku topa ku otro, Selena. Famia. Nos ta bai break i nos ta bini bek mesora ku e komentario di di programa 157 i e kontesta ku nos ta duna na esakinan. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! I nos ta bek ku e promé tópiko ku ta komentario riba programa 157. Nos tin esun promé ku ta Frankie Lopez ku a manda un komentario, esaki ta na komienso di e e programa di siman pasá ku el a papia riba Hu Hugje, you're looking strong bro, I'm ready for your lecture. Love you. Danki Frankie. Bo tei tur siman mi sa. I bo no tei ainda pero mi sa ku lo bo tei i bo ta skuchando ke tu bai. Gilbert Espacia. Ora nos tawata papiando riba dunando e parti di enseñansa el a papia riba preach on, preach on. Ke men sigui papia. Ke men tambe danki pa e E punto ei ku nos ku bo ta djakuerdo kuné tambe. I Rudy Regina, mi amigu bon, e ta manda bisa, Bon dia Hugh, esaki el a hañ'el e siguiente dia, ounke el a skuch'el e anochi promé, pero den su app el a haña e programa i e ta manda e siguiente, Bon dia Hugh, danki p'e programa. Mare esnan ku ta tende por siña i kambia nan mentalidat. Bon wikènt i bendishon. Danki Rudy pa bo empuhe, bo enkurashamentu ku en bèrdat nos ta apresiá masha hopi mes i di abo sigur sigur. I nos tambe ke duna, eseinan tabata e komentarionan di siman pasá, i nos tambe ke duna un komentario preliminar riba e loke ta pasando den nos komunidat. Aku nos gobièrnu, nos gobernashon. Anto nos tin ku bisa ku e gobernashon aki a opta pa kambio. Bai den kampaña pa kambio, no e medidanan ku e gobernashon anterior a bini kuné, pero pa kambio. Esei nan a propagá i mayoria dje pueblo a vota pa e gobernashon aki. Ounke si nos ta papiando di amor i union, unidat pa pueblo dor di pueblo, anto e mester hinka tur esunnan ku a boga pa pa kambio mester hinka tur den gobernashon. Pues tantu Trabou pa Kòrsou tantu KEM mester a bai den gobernashon tambe pa forma 15. Pero ya, amor i union ta den boka pero no den kurason. Anto esei ta di lamentá. I nos tin algu di bisa riba e parti ei tambe. Ku nos ke bisa Tin gruponan ku ke tumba e gobièrnu aki. Tin gruponan ku ke tumba e gobièrnu aki pa nan sinta, pa nan hasi mesun kos, pa nan sigui djòdjò. Anto nos tin ku bisa esaki, tur loke ta sosediendo ta nan mes falta. E gobernashon aki ta su mes falta. ku tin tantu krítika, tantu kosnan kontra? Pasobra, pasobra nan no tin un vishon, òf nan tin un vishon sí, pero e vishon no ta duna unda ke bai. Anto esei ta e problema. Nos no sa unda e gobernashon aki ke bai pasobra nunka nan no a bis'ele. Un otro punto ta, nan no a planifiká, nan a haña e nuebe asientonan ku e tres asientonan den skochi tirá i awor aki nan ta hungando bala kuné pasobra nan no sa kiko nan hasi ku e gobernashon aki. Nan a propagá kambio, pero Bo no ta mira nada di e kambio aki. No tin niun refleho pa kambio pa e pueblo wòrdu benefisiá. Anto nos ta bisando esei ku nos no ta mira unda ta bai. Pasobra si bo ke sa, si bo ke yega na Oostpunt, bo tin ku bai planifiká kon pa yega Oostpunt. Si bo ke bai Westpunt, ta mesun kos, bo tin ku planifiká, strukturá pa bo bai. Si no, bo no ta yega. No a planifiká ni a plania kon pa bai traha. Pasobra no tin komunikashon, bo no ta mira kon kada ken, kada minister ta kore riba su mes bia i nos a papia riba esei siman pasá. No tin komunikashon, no tin sinkronisashon, no a planifiká òf no ta planifiká nada. Kon bo por goberná? Kon bo kon bo por kon bo ke liderá? Kon bo ke guia un pueblo den e forma aki i si bo no sa unda bo ta bai, bo no a plania nada i bo no ta komuniká ku otro pa en bèrdat bini ku un pensamentu, un direkshon, un opinion? Anto dor di esei hopi krítika ta bin. Awor si nos no get on your ex, si nos no bini huntu i planifiká, en bèrdat e gobièrnu aki lo kai. I nos a propag'é, nos a profetis'é ku aki dos aña no tin e gobernashon aki mas. I e otro punto ta ta manera tin kos ta skonde, tin kos pa skonde, tin un agenda skondí. No ta papia habrí òf onesto ku pueblo. Yen kos ta wòrdu tirá, pero unda nos ta bai ku tur e kosnan ku ta wòrdu tirá i kaminda kada ken ta papia pa nan mes sin ku ta un sinkronisashon tin, sin ku ta un un gobernashon tin pa mustra unda ta bai. Anto e último kos ku nos ke bisa ta, si sigui asina, Si sigui asina aki, e tumbamentu di e gobernashon aki lo sosodé tambe. Pasobra aki un par di dia, un ta bula afó, un ta bai aya banda, un ta bai aki banda, anto e gobièrnu aki ta kibra. Pero nos mester ta prepará pa esei tambe. Nos mester ta prepará pa ora e gobièrnu kai ku nos ta tuma over. Anto nos ta bisa e ora ei, òf no e ora, for di awor abo, ami, nos huntu mester tuma over. Nos mester tuma over ku e fundeshi di amor i union. Amor i union, ku un vishon, ku un mishon pa hasi tur e kosnan aki. I mi ke lesa e vishon i mishon, no pa nos drenta den e profundidat òf e detayes di esaki, pero pa nos lesa, pa lesa kiko nos tin komo vishon i komo mishon. Anto esei nos tin ku papia pa nos sa ku nos ta riba e mesun liña pa en bèrdat nos por tin benefisio pa e pueblo aki. Anto nos vishon ta ku lo mester ta algu di nos tur, kaminda nos ta bisa e vishon ta e situashon di futuro ideal, e meta final ku nos tin ku logra. Anto e funshon ta Kòrsou a bira un pais Kaminda tur siudadano por, mi no bisa ta, e ta bai bira, un pais huntu ora nos ta huntu. Kòrsou a bira un pais kaminda tur siudadano por biba den pas, union, libertat i amor. E hendenan. ku ta forma komunidat kurasaleño ta pensa, aktua i hasi e loke ta trese mas prosperidat i bienestar pa nan mes, pa nan próhimo i nan sosiedat i nan pais. T'esei ta e vishon ku nos si tin, ku nos no a mir'el den e gobernashon, ni esun djawor ni esunnan ku ta tei promé. Esei ta e vishon ku nos ta mira, kaminda nos tur mester por biba na drechi aki na Kòrsou. I nos tin ta propagá esaki tres aña kaba. Anto e mishon mester ta, Mi mishon ta e kontribushon ku nos, abo, ami, nos, Kaminda nos ta bai duna na realisashon di e vishon. Pues, tur kos ku nos a papia di e vishon, nos, abo, ami, nos, mester logra esei ora nos duna otro amor i ora nos ta uní bou di otro. Pues, t'esei ta loke. Awor aki nos no ta drenta den e detayes, pero esei ta e parti general, e parti formal ku nos ta papiando riba dje. I t'esei nos tin ku hasi pa nos por yega na un gobernashon, un gobernashon ku ta sirbi e pueblo, un gobernashon ku t'ei pa e pueblo, un gobernashon ku t'ei pa pa protehá, un gobernashon ku t'ei pa yuda e pueblo bai dilanti. I no bini ku medida, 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 pasobra nos no ta yega niun kaminda ku medida si nos no yuda otro. Ta yuda, aportá, koperá ku otro. Anto e ora ei nos por bisa nos ta bayendo dilanti. I nos por, si nos ke, si nos ta dispuesto I si nos ta komprometé nos pa nos por logra esei. Ta p'esei nos tin tres aña kaba ta papiando riba e mesun kos aki, pa nos por logra un fundeshi di amor pa otro, union bou di otro. Anto ora nos por esei, anto ora e nos por edifiká e pais Kòrsou, kaminda nos lo ta doño di Kòrsou. Nos lo ta esunnan ku ta bai dilanti pa mustra pueblo henter ku na Kòrsou tur kos por. Anto nos por duna e ehèmpel na pueblo kompleto pa nos por logra e parti aki. Esaki nos ke trese komo, esei nos ke trese komo nos e komentario i atrobe nos ta bai e break i nos ta bini bèk ku e tópiko mes ku nos ta papia riba dje. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huig Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki. Danki, Grafa. Na promé lugá mi tin ku bisa Webe Koos ta na Hulanda, Francis Bouman ta na Hulanda i awor aki ta Jesus or kaba i nan ta skuchando aki. Danki pa bosnan sintonia. Forsa. Dios bendishoná bosnan. Siman pasá Nos a papia riba edukashon. Nos a pone tópiko edukashon i enseñansa pasobra nan dos ta bai den otro, pero nos a papia solamente riba edukashon. I awe nos ke sigui, p'esei nos a pone e di dos parti òf kontinuashon di e loke nos a papia siman pasá, pa nos por yega tambe na papia riba enseñansa, ku ta un un tópiko Un aspekto hopi importante tambe den nos bida, edukashon i enseñansa. Ku edukashon i enseñansa nos lo logra tur kos. I manera nos a bisa siman pasá, edukashon ta kuminsá na kas. Manera nos a bisa, asta e edukashon di e mucha ta kuminsá for di den barika di e mama. Pasobra for for di ora e ta den barika di su mama, e mester haña amor, e mester haña atenshon i abo mester papia kosnan bunita, elogio i kosnan bon p'e. Pa ora e sali. E sali ya kaba ku e tin un un bagahe, un un ekipahe kaminda e sa ku e ta positivo den e mundu aki, ku e por hasi hopi kos, e por hasi tur kos den nòmber di Señor. I t'esei nos ta bisa ku ora nos papia di edukashon na kas, Nos mester instruí e mucha, nos mester siña e mucha, nos mester eduká e mucha e kosnan bon pa dia e bira grandi e no apartá òf e no distansiá òf e no lubidá e kosnan bon ku abo a siñ'el, instruié òf eduk'é. Naturalmente, si bo lag'é na su kuenta, Bo siña el e kos malu, en bèrdat e ta lanta malu tambe. Ta p'esei nos mester siña e muchanan, eduká e muchanan den e kos bon, ku amor mester tin pa otro, union nos mester tin bou di otro pa nos por logra tur e kosnan aki. Di manera nos a bisa siman pasá, Un palu ku bo planta i e kuminsá krese bai dobla, e ta bira hopi difísil pa bo dobl'é bèk. Òf òf bo por bisa imposibel pa dobl'é bèk. Òf bo tin ku kibr'é pa e lanta règt bèk. I ta mesun kos ku un mucha. Bo lanta, bo laga un mucha òf bo neglishá un mucha, bo lag'é na su kuenta, e ta lanta kon ku ta. Anto ora e bira grandi, nos ta yora malai. Dikon e mucha ta asina? Pakiko e mucha ta asina? Ta pasobra nos mes a lag'é bai. Awor, por mustra ded riba ami? Sí. Pero ami a pasa over di esei kaba. Manera mi a bisa siman pasá, ami a arepentí pasobra mi no haña e oportunidat, òf mi haña e oportunidat pero mi no usa, hasi uso di dje pa eduká mi yunan manera mester ta. M'a kere ku ami, ora ami ta hasi, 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 mi ta logra pa nan. Lubidando awor ki mi sa ku te amor e atenshon ku bo ta duna nan, nan ta lanta i krese den amor i union, anto e di mes, di mes, esei lo keda ku nan. Si esei a wòrdu instruí, eduká for di chikitu, anto en bèrdat Dia ku nan bira grandi lo nan no lubidá e amor i e atenshon ku bo a duna nan. I esei ama sia na skol tambe. Ku mi tabata kabes di skol, m'a siña e partinan ei ku m'a purba di hasi. Mi no tabata sa ki mi ta hasiendo, pero awor ki mi sa ku loke mi tabata hasi tabata bon, sin sa Kiko ta lo tabata e enlase? Pero awe mi ta bai splika e kosnan ei tambe. I manera un hende a manda pa mi awe meinta, m'a tradusié ta na ingles, anto m'a tradusié na papiamentu ku ta bisa, Edukashon ta nos pasaporte pa futuro. Pasobra e mayan Nos futuro ta pertenesé na e hende ku ta prepará p'e for di awe. Kuen for di awe nos tin ku prepará pa mayan. For di awe nos mester siña kiko ta amor i union pa nos por ehersé, ehekut'é mayan. Anto e pas'el over pa nos yunan. Hopi bianan ta bisa mi, Awor ki bo ta bai siña hende grandi e kosnan aki? Sí! Hende grandi i mucha mester sa e kosnan aki. I maske e hende grandi a pasa den un trayektoria ku e no a siña e kosnan aki, ainda no ta lat. Nunka no ta lat pa siña algu bon. Anto esei nos ta kinan ta tresiendo e programa aki pa en bèrdat nos por lanta un pueblo, un nashon, un pais ku en bèrdat ta un ehèmpel pa otro paisnan. E otro loke nan a manda pa mi tambe ma edukashon ta mama di liderazgo. Edukashon ta e mama di liderazgo, sí. Meskos ku un mama ta pa su yu, Kon un mama ta kuida, protegé e yu? Ora nos wak e galiñanan ku e yunan, bo no por yega seka e puitunan, pasobra e mama galiña ta ataká bo. E ta protegá su puitunan. I ta asina liderazgo tambe ta. Pa bo por ta lider, Bo mester sa kiko ta amor, bo mester sa kiko ta union. Bo mester sa kon bo tin ku sali na defensa, na interes di bo próhimo. Nos tur ta wardadó di otro i ta esei nos tin ku hasi ora nos ta trahando, ora nos ta desaroyando nos mes den e e proseso ku nos tin di e bida kòrtiku ku nos tin. Nos ta kere ku nos bida ta largu. Pasobra el a bira ochenta aña, pasobra el a bira shen aña, nos ta kere ku su bida ta largu, pero e ta masha kòrtiku mes. I ai, awor ki nos por t'ei, aki ratu nos no t'ei mas. Pero nos tin ku hasi loke nos mester hasi den e tempu kòrtiku ku nos ta akinan, ku tur e kosnan ku nos a haña na nos disposishon pa nos por hasi. Esei ta parti di edukashon ku mi a drenta den un ratu pa nos bai bèk riba enseñansa. Pasobra despues di edukashon ku bo a siña kiko ta rèspèt, pa bo siña kiko ta disiplina, pa bo siña kiko ta responsabilidat na kas, ora bo bai skol òf ora bo ta riba kaya, bo sa kiko bo tin ku hasi. I for di na kas, bo mester a siña kon bo tin ku drecha bo kamber. Bo mester a siña kon pa laba paña. Bo mester a siña kon pa strika paña. Bo mester a siña kon pa kushiná. Sí, tur e kosnan ei ta yuda, ta yuda na bo desaroyo, na e desaroyo di e mucha. Anto ta esei ta e kosnan ku nos mester hasi. I ami por nan tur. Mi por kushiná, mi por laba paña, mi por hasi tur kos. Anto ora nos ta bin bek riba enseñansa, si nos ta disipliná, si nos ta responsabilisá, anto ora ei, ora unda ku nos bai, e kosnan ta bira fásil pa nos por siña. Anto ora nos yega den enseñansa, ora nos wak Kòrsou, pasobra ta riba Kòrsou nos ta papia, ora nos wak Kòrsou, nos ta mira nos enseñansa ta un sistema kopiá for di Hulanda. Nos sistema di enseñansa ta un kopiá for di Hulanda. I asta ora nos ta kòrda na seis ocho, ora Hulanda kuminsá hasi kambionan den su sistema, nos a tuma over sin ku Hulanda tabata kla ku su eksperimento den su enseñansa. I nos a tuma Klakkeloos, manera nan ta bisa na hulandes. Sin pensa, sin nada, nos a tuma over loke nan tabata eksperimentando. I te awe, nos enseñansa ta den un eksperimento ku nunka nos no a sali for di dje. Nunka nos no a hasi kosnan pa en bèrdat nos yunan por a krese den un enseñansa kaminda nan por a bira mas sabí. I ta esei nos tin ku papia riba dje. Den e tempu ei ta Hulanda so ta bon. Hulanda, tur hende tin ku bai Hulanda, Hulanda, Hulanda! Hulanda tabata nos kolonisador. Hulanda tabata esun ku a esklabisá nos. Anto nos mester kibra e kadenanan ei. Ora nos wak bon, E blanku tabata bon, anto nos komo pretu no ta sirbi. Nan a siña nos esei i nos a aseptá. Nos a lesa e deklamashon di e e rei afrikano algun programa pasá. Kaminda el a bisa el a laga su hendenan bai pa siña den mundu pa bini bèk i tuma over pa drecha e pais. Pero nos no hasi esei nunka. Nunka nos gobernashonnan for di 54 te awe, nunka no a edifiká nos pais, nunka no a yuda nos pueblo pa bai dilanti. Kada bia ta medida, medida, medida. Awe atrobe nos ta tende ku gasolin ta bai subi atrobe ku nuebe sèn dia promé di desèmber. Diesel ta bai subi seis sèn. Na promé di desèmber, a koriente ku awa a tope ta bai subi. Anto, kon nos ta bai biba di e forma ei? Kon nos ta bai biba ora tur kos ta subi i nos salario ketu bai ta keda mesun kos? Ki dia nos ta hasi pa nos mes? Ki dia nos ta siña para riba nos mes pia? Anto bisa ku nos tambe por. I manera. Dòkter Isenia bisa awor, nos tin tur kapasidat, tur abilidat, tur kos nos por. Pero nos ta floho, nos no ke hasi, nos ke tuma so. Tuma, tuma, tuma. Pero pakiko bo ta tuma i bo no ta hasi nada p'e? Nos ta en onderstand, pero pakiko onderstand? Pero as pa hasi nada, hasiendo nada haña onderstand. T'esei ta nos bida? Ta chòler nos ta? Ta esklabo nos ta ke tu bai pa nos no hasi algu pa nos mes? Mi por bira masha di malu ora mi wak e kosnan ku ta sosediendo den nos pais. Mi por hasta yora pasobra e kosnan no ta bayendo bon den nos pais. E otro punto ta ku historia, nos mester a siña historia hulandes riba historia di Kòrsou. Nos no ta tin mag di sa nada di Kòrsou. Ta e vaderlandse geschiedenis nos mester a sa. I awe nos ta ripará ku den kamer na Hulanda Nan ta abolí historia di Tula. Nan ta abolí e parti ku nan a sklabisá nos. Nan ta abolí e partinan ei pa nan no siña e nan muchanan e kosnan ei ku nan tabata e e kolonisador ku a ensklabisá nos pueblonan. Ku nan komo hulandes tabata bai Afrika bai buska afrikanonan i trese nan akibanonan pa traha pa nan. Esei no ta wòrdu siñá, pasobra nan mester keda the good guy, nan mester keda bon den nan den bista di nan pueblo. Asina nos a siña e shon i nos a keda komo katibu. E shon ta tin tur kos, asta pastornan tabata defendé e shonnan kontra di e katibunan. Maske kuantu kos malu e katibu tabata pasa den, e pastor tabata papia ku e shon ta bon. Loke shon ta hasi ta bon. Anto esei nos mester a siña. Ki dia nos a hasi kambionan den nos sistema, den nos den nos enseñansa, den nos historia, pa en bèrdat nos hasi e kambionan ku nos mester ta? Nos ta mira kon maske bo tabata bur na Hulanda, Aki na Kòrsou ba bira direktor sin sa nada di e proyekto, sin sa nada di e e tarea òf e loke mester a traha den. Pero ba bira direktor pasobra bo ta makamba, pasobra bo ta blanku. Awe nos yunan no por bini bèk pasobra nan ta keda Hulanda, Hulanda ta probechá di nan, pero nos no ta sòru Pa kosnan aki, pa en bèrdat nos yunan por bini bèk bin ed sigui edifiká nos pais. Atrobe, sklavitut. Atrobe, pero mi no ke keda para den sklavitut. Ami ke sali for di sklavitut. Anto esei nos tin ku hasi ora nos usa nos mente, ora nos usa nos mente, ora nos usa nos kurason. I kada biaha nos tabata trese, durante tres aña largu nos tabata papia pa kambia bo forma di biba, bo mester kambia bo forma di pensa, mester kambia bo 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 mentalidat, mester kambia e bo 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 forma di pensa òf bo mente. Anto ora bo kambia eseinan bo ta bira e otro hende ku en bèrdat ta mustra ku bo por. Ku bo por logra. Anto e otro kos ku nos ta papia, ah, ohalá, ohalá, mare, mare nos por ta uní. Ki bon i ki dushi nos bida, nos prosperi, nos, nos bienestar i nos progreso lo ta, bibando huntu den pas, felisidat ku otro. T'esei ta loke nos ta anhelá p'e. Mi ta kere bo tambe lo ke anhelá pa esakinan. T'esei nos tin ku bai wak, kon nos ta biba bon ku otro, kon nos ta biba na drechi ku otro. Anto t'esei ta enseña ku ta enserá den nos edukashon i den nos enseñansa. Nos ta diskriminá otro, nos ta enemigu di otro, nos ta menospresiá otro na lugá di nos elogiá otro, na lugá di nos hasi algu pa nos. Anto esaki mi ke trese un loke un amigu di mi a trese dilanti. A organisá a organisá pa nos hendenan shen aña di futbòl. Mi ta papia di manera e ta. 100 aña di futbòl. Nan a hasiel na SDK. Na SDK ta tin un grupo kaminda tur e e hungadornan bon di nos di futbòl a haña un plakat di un bale di futbòl. Pero no pa nos por a tende despues ku na Hilton, parti pabou na un dje hotelnan ei, ta tin un komementu, no pa nos hendenan, pero pa hendenan djafó, e hendenan ku a bini aki huntu ku e e e e kasánan, ku baisainan di e hende, di e direktivanan, e direktivanan. I no pa e hendenan ku a hunga riba tereno, a hunga bala pa demonstrá ku Kòrsou ta konta den e mundu di futbòl tambe. Insólito e kos ei ta, kon nos ta menospresiá nos mes hendenan. I ta esei ta e parti ku nos ke papia dilanti, trese dilanti riba nos enseñansa. Ki dia nos ta kambia nos enseñansa? Nos a sigui Hulanda i nos a kita, nos a abolí e skol tékniko. Kaminda e skol tékniko kaminda nos hendenan tambe tin e abilidat pa bira karpinté, pa bira mètslá, pa bira pa bira mekániko. A kita e kosnan ei pasobra tur hende mester bira dòkter, tur hende mester bira ingeniero. Esei ta e pensamentu Dwars e pensamentu malu ku tin ku ta tin den nos hendenan. Pasobra pa nos tur hende tin un abilidat, tur hende a haña un don, un talento pa bira loke e mester bira. I no ta tur hende por bira dòkter, no ta tur hende por bira ingeniero, no ta tur hende por bira karpinté, no ta tur hende por bira mekániko. Pero nos tur ta igual na otro. Maske bo ta mekániko, maske bo ta karpinté, maske bo ta dòkter òf ingeniero òf abogado, nos tur ta igual. I nos tur mester ta huntu pa nos por logra e bienestar e progreso di kada un di nos ku ta biba riba e baranka ku yama Kòrsou aki. I ta esei ta loke nos tin ku hasi. Nos tin ku kambia nos historia pa nos sa ta ken nos ta. Nos mester kambia nos geografia, nos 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 siñamentu di aardrijkskunde, laga mi bis'é dje forma ei, pa nos sa ta kiko ta Kòrsou, pa nos sa Kiko tin na Kòrsou? Pasobra hopi di nos no konosé Kòrsou. Hopi di nos no konosé Bandabou. Hopi di nos no konosé Bokatabla, por ehèmpel. Pasobra nos nunka no a bai den aventura, nunka nos no a bai pa wak kiko nos tin na Kòrsou òf unda nos ta bai na Kòrsou. Anto esei ta e partinan ku nos mester siña. Amor ku union ta nifiká ku huntu, un relashon ku nos mester tin ku otro ku en bèrdat nos por aportá, yuda otro bai pa bai koperá ku otro pa bai dilanti. Pero esei te awe no ta sosodé. Anto ta esei mester tuma lugá si nos ke bira e hendenan ku ke biba den pas felisidat, union, etc. T'esei ta loke nos tin ku papia riba dje. T'esei nos tin ku bai hasi. I ora nos haña gobernantenan, e gobernantenan mester tin amor i union den nan, pa nan sa ku nan tin ku warda e pueblo, ku nan sa ku nan ta representante di pueblo i ku nan tin ku sirbi e pueblo, pa nan sali na defensa, protekshon, interes di e pueblo, pa e pueblo ta benefisiá. I no pa muri òf keda ketu bai bou di e yugo di medida, medida, medida i no por haña un pan pa pone riba mesa pa nan yunan. Pasobra esei tambe ta sosodé. Einan nos tin pober i i riku aki na Kòrsou. I nos no tin kunes. Nos no tin kunes ken ta pober, nos no tin kunes ken ta riku. Òf esunnan ku ta riku no tin kunes ken ta pober. Anto nos gobernantenan ta sigui loke e rikunan ta hasi, ta bisa nan pa hasi, anto esei nan ta sigui bai nan tras. Anto kon nos por bira un pais, un nashon Kòrsou? Kon nos por yega den e forma ei? I nos ta, i, i manera nos a bisa, nos ta lesa e, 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 e asuntu di e mensahe di enseñansa un biaha mas, pa nos por mira kiko enseñansa mester ta, e enseñansa pa futuro, no e enseñansa ku nos ta den aktual kaminda nos ta bisa e mucha kiko e mester siña, pasobra nos hasiel asina, e mucha mester hasiel dje forma ei tambe. Esei no ta sirbi mas. Nos mester yuda desaroyá e mucha den e abilidat ku e tin, den e talento ku e tin. Si e ta toka piano bon, dun'el e e oportunidat pa e por siña piano. Si e ta hunga beisbòl bon, e tin abilidat, e talento pa beisbòl, lag'é siña. Dun'el e e tools, e instrumentonan, dun'el e kaminda pa e por kana, pa e por desaroyá su mes den e talento, den e abilidat ku e tin. Anto t'esei ta loke nos a hasi na Prins Bernhard School. I mi ta kohe e parti ei komo un parti ku nos a pasa den. I for di awor aki mi ta bisa, mi ta yama danki na tur e maestronan ku tabata na Prins Bernhard School, tambe e mayornan i tambe e muchanan ku awe ta den un app group ku nos, kaminda nos por disfrutá i gosa di nan. Awor aki nan tin kuarenta, sinkuenta aña i nos por gosa di nan. Esei nos ta bin bèk riba dje un djis aki. Ami a kuminsá na skol spesial i na skol spesial m'a ripará kon nos maestronan tabata ehersé dòmerei den nan den skolnan básiko. Kaminda na skol spesial ta tin e muchanan ku por ta nan no tabata siña lihé, pero nan ta tin abilidat, nan por a siña. Pero na skol básiko nan tabata pone nan den dòmerei i laga nan pa nan kuenta i laga nan bai overwegens leeftijd, manera nan ta bisa. Anto kiko ta para? E muchanan ei ta keda desampará. Esei a duna mi e anhelo pa mi bira kabes di skol. I promé mi ker a bira kabes di skol kaminda mi ker a siña esunnan riku ku nan tin ku aseptá esunnan pober tambe. Pero mi no haña e oportunidat ei, ni pa traha na Van Walbeek School ku mi a solisitá p'e, ni na na Schreuderschool na Julianadorp kaminda mi a opta p'e. A la fin, Prins Bernhard School den Wijs Afó, Monte Carmelo, a bin liber. Einan ta tin bringamentu. Maestro ku maestro, maestro ku kabes di skol. I nan no tabata wak e muchanan. I ami tabata e úniko ku a opta pa bira kabes di skol di Prins Bernhard School e tempu ei. Un dia promé ku skol a habri, e anochi promé ku skol a habri, nan a nombra mi komo kabes di skol. Kaminda e solisitut ta tei for di un mei aña, un aña promé. Pa kolmo, e aña ei, komo visepresi, komo, sí, visepresident di SITEK, nos a lucha, nos a akshoná, nos a wèlga tres siman largu, tres siman largu. Pa nos haña partisipashon den enseñansa, pa en bèrdat mustra ku e enseñansa ku nos ta tin no tabata adekuá, no tabata adaptá na nos muchanan. Anto esei nos mester a kambia. Pero no ta tin union, no ta tin amor. Tur hende tabata kore nan mes kabai. Direktivnan di skol un banda, gobièrnu un banda i asta kaminda direktivnan di skol tabata pon sinta riba stul di gobernantenan. Kaminda nan tabata bisa nan kiko mester sosodé, pasobra nan ta kotóliko, nan ta esunnan. Anto esei tabata e pasado. Kaminda. Tur hende tabata bringa otro. Tur hende tabata hasi loke nan tabata haña ta bon. Anto dor di esei nos enseñansa a bai atras. Niun hende no tabata interesá. Anto ora Sitek, VLC e tempu ei, Sitek a lanta pa para pa drecha nos enseñansa, gobernantenan i direktivonan di skol a bai kontra di Sitek. I nos tin ku papia kosnan kla manera e ta. Manera e ta. I nunka no a haña e oportunidat pa en bèrdat drecha drecha nos nos enseñansa. Hallo, hallo, bonochi. Hallo, bonochi. Hallo. Bonochi, mi ta gradisí e hopi di skol ku ta tin e tempu ei. Sí, sí, sí. 50 i pico aña, bale la pena. Mi ta gozando tende bale la pena. So, ora ku no tabata tin skol, ora ku juffrouw no bini, ta tin e hopi di skol aki, mes tabata para den klas duna les. Mi ta goza sintando awor aki, scuchando mi hopi di skol e tempu ei. Ku ken, ku ken mi tin honor? Cynthia Chippendale. Komo di? Hallo. Cynthia Chippendale. Ah, Cynthia Chippendale, kon ta bai? Awor ki bo ta grandi, awor ki, awor ki mi por yama bo mucha mas. No, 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 señora. Señora. E ta bon. Ey, contento di tende di bo. Sí. Y nos ta sigui dal bai. Sí, tremendo programa. Amen, danki, danki. Na bo ordu. Ok. Esei tabata Cynthia, Cynthia Chippendale ku tambe tabata un di e alumnonan di Prins Bernhard School. I nos a sigui papia riba esakinan. Ku dia ku nos a bira kabes di Prins Bernhard School, e dikon nan a hasi mi, nos a kaba di tres siman di wèlga, anto nan no ta ke nombra mi komo kabes di skol. Pero no ta tin otro, no ta tin otro, pues ami mester a bira. I kiko nan a hasi? Nan a pusha tur esunnan ku tabata krítiko, ku tabata den nan wowo malu, nan a pusha nan na Presbèrnaschool. I einan nos a haña un grupo di hóben. Akinan, aki rato nos a menshoná nan nòmber tambe. Un grupo di hóben ku ta tei un aña i no por a sigui ku e kabes di skol ku ta tei, i un grupo mas grandi. Kwe nos ta tin hóben i grandi na e skol na Prins Bernhard School. I nos a kuminsá traha. I laga mi duna un ehèmpel. Nos a traha den union, den un tim, formidabelmente. I niun hende no por a drenta den e tim ei. Niun direktiva di skol, ni inspekshon no por a drenta pa bisa nos kiko nos tin ku hasi, pasobra nos tabata sa kiko nos ta hasiendo. Nos a reuní asta den wikènt, pasobra pa nos, nos ta tin e mucha. E muchanan ku tabata na nos enkargo nos ta tin na kurason. I esei nos a hasi, i huntu ku esei nos ta tin nos mayornan, e mayornan ku nos a nos ta tin un bon relashon ku nan, kaminda en bèrdat nos a nos a join ku otro pa e mucha por bai dilanti. I nos a tuma tur mucha di tur nashon ku ainda ta tumando lugá na Prins Bernhard School. Nos ta tin chines, nos ta tin dominikano, nos ta tin for di Jamaica, nos ta tin for di Venezuela, nos ta tin tur nashon na Prins Bernhard School. Pasobra nos tabata bisa ku kada un mucha ta importante i kada un mucha mester tin e derecho pa haña un edukashon, un enseñansa. I nos no tabata ninga niun. Asta ora ta tin muchanan problemátiko na otro skol, nos no tabata ninga nan, nos tabata tuma nan. I nunka nos no ta tin problema ku ni e muchanan problemátiko ni e muchanan di otro nashonnan ku no tabata di Kòrsou. I nos a traha ku nan, pasobra nos ta tin amor i atenshon pa nan. I nos a sigui traha. I manera mi tin skibí, direktiva di skol no tabata gusta, pasobra nan a purba di dividí nos. Nan a purba di drenta meimei di nos, pero nos tabata un, un grupo na Prins Bernhardschool einan. I nos a traha ku e muchanan. Nos a duna nan amor, nos tabata bai bek atardi. Hopi bia ami mes tampoko no ta tei, pero nos tur ku ta tei na e skol, dor ku mi tabata den Sitek, nos tur na e skol ei ta tin kurason ku e muchanan. No ta por nada nos por a bira kampion slagbal e tempu di deporte eskolar. No por nada nos por a bira kampion di slagbal di tur e skolnan na Kòrsou aki i nos a mantené esei pa hopi aña. Te ora deporte eskolar a kaba, a stòp, nos tabata esun kampion di slagbal pasobra nos tabata dediká e tempu na e muchanan aki. Ora nos a mira e muchanan kon nan tabata desampará, kon nan no a haña e sufisiente enseñansa ku nan mester a haña, nos mes a bai traha método. Nos no a kohe bukinan, nos no a usa bukinan manera e direktivnan di skol ta ke. Pasobra nan ta bisa, por ehèmpel di Zornig Nederlands, tres buki bo mester kaba den un aña. Tres buki mester kamba. Nos no tabata hasi esei. E mucha mester a siña e kosnan ei. E mester haña un base, un fundeshi pa e por a sigui den e e bukinan ei. I kiko nos a hasi? Nos a kohe tur e metodonan ku nos tin aki na Kòrsou, tantu di Hulanda, tantu di Kòrsou, nos a kohe nan i nos mes a traha nos planifikashon, nos metodo pa nos por duna e muchanan. Despues di seis aña, nos por a manda e muchanan havo, vwo, manera tur hende ta grita, grita havo, vwo. Pero pa nos esei no tabata importante. Pa nos e mucha tabata importante. Pa nos e mucha mester a por a logra un desaroyo, un proseso kaminda e por a sigui. Anto e kos ta ku ora òf dia ku nos a logra haña e muchanan pa bai vwo, havo, Ta tin menosprecio, pasobra ki mishi un mucha di Prins Bernhard School por yega havo vwo? Ki mishi? I nan a pon purba di pone traba, pero nos a para duru pa e muchanan ei tambe logra haña e nan porvenir, nan futuro na e vwo havo ei. Pasobra no ta asina ku bo tin ku diskriminá den bo yunan. No ta asina ku bo tin ku pone bo yunan abou, anto nan tin e abilidat pa nan por sigui, pa nan por sigui un bon desaroyo pa nan bida, pa nan por biba na drechi, pa nan por krea nan, kria nan mes famianan. I ta esei nos tabata hasi kada biaha. E relashon ku nos ta tin ku e mayornan ta tin envidia. Ora nos bira kampion, ora nos tabata bai bon, ta tin envidia. I nos ta kòrda Chicho Jonker na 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 Ultimo Noticia ku tabata purba di kibra Prins Bernhard School, di trese kalumnia den su korant, trese kosnan pa dividí nos, pero nos a keda duru. Asta mayornan a defendé nos, pasobra mayornan tabata sa Kiko nos tabata hasi ku nan yunan i huntu ku nan? Awendia nos ta mira mayornan ta bini bin bati bati maestro na skol, ku pa nos tabata insólito. Ta p'esei nos ta papiando di amor ku union, un relashon íntimo ku mayornan pa en bèrdat e mucha por bai dilanti. I esei tabata nos meta, esei tabata loke nos tabata buska pa hasi. Despues a bini ku enseñansa pa un i tur i enseñansa pa fundeshi, ku nos tabata hasi kaba na Prins Bernhard School. Nos tabata hasi esei kaba i ora enseñansa pa un i tur i funde i enseñansa pa di fundeshi a bini, hari so nos por a hari pasobra nos tabata bezig, nos tabata trahando den e direkshon ei kaba. Ke pa nos e no tabata nada nobo. E no tabata nada nobo. Pero nos ta tin envidia kontra nos, pero nos no ta tin kunes, nos ta sigui traha. Nos ta sigui traha riba e amor, e atenshon, e relashon, e regla, e órden, e disiplina. Tur esakinan nos tabata hasi pasobra nos tabata ke pa e mucha bai dilanti. I awe nos ta den un app group. E muchanan di Prins Bernhard School di di tantu aña pasá. Tin un app group ku mi tambe ta den, pasobra mi tambe tin ainda tin un bon relashon ku nan. Dia bintisinku di desèmber tin un komementu di e muchanan di Prins Bernhard School di e tempu ayá i mi tambe ta bai. Manera tur biaha ku ta tin un enkuentro di e muchanan, ami semper tabata presente, pasobra ami ta apresiá e mucha i mi tabata gusta e muchanan. Mi ta tin amor pa nan i mi ta gosa ora mi tende manera Cynthia Chippendale ta bisa kon el a pasa bon, kon kiko tabata sosodé na skol. E no a papia hopi, pero e loke a papia, loke el a papia so tabata sufisiente pa mi. Esei so ta sufisiente pa mi, ku mi mi hemú ta yena di orguyo pa e muchanan aki. I mi por bisa, mi por menshoná nòmber, tin mas o ménos un kuarenta mucha di Prins Bernhard School den e app group. Un Roosje Bruno, por ehèmpel, un Esther, un Mary, un Nessa, un Cheryl, un Charlie, un Dennis Lake, Amalia, Giselle, Daisy, Migala. Pa mi no mi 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 pa mi no menshoná tur. Cheryl. Mi mi por a skibi nan tur. Pasobra e ta bira muchu tambe. Pero eseinan ta esunnan ku bo ta ta bini bèk kada biaha. I nos ta bini huntu. Tin na Hulanda, tin na Kòrsou. I huntu nos ta den e app group. Kaminda tur dia bo ta mira e appnan di e mucha, e mensahenan di e muchanan aki. Anto e kosnan ei ta yena bo ku orguyo. Asta, mas ainda, e direktor di Ombudsman a sali for di Prins Bernhard School, Quincy Concencion, a sali for di Prins Bernhard School, awor ki e ta Ombudsman, direktor. Kuantu mas nos mester papia riba Prins Bernhard School? Ta p'esei, awe mi ke yama danki. Mi ke yama danki na e maestronan. I mi ke menshoná nan tur nan nòmber. I mi ta kuminsá ku esunnan ku a bai laga nos, ku a fayesé. Pero nan ta i ketu bai den nos memoria. Un hende manera Elvio Bruno, Henk Oselea, Judianne Harms Veger, ku a bai laga nos. E otronan, un Truus Isidora, un Truus Isidora ku a logra bira hefe di enseñansa, di onderwijs, dos, na dos, Departamento di Enseñansa pa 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 Gobierno Insular. Pero nan a kore kuné pasobra e tabata muchu stret. Nan a kore kuné pasobra e tabata muchu organisá. Nan a kore kuné pasobra e tabata pone puntjes op de i. Anto esei ta nos Kòrsou. Kaminda nos no ke pa e kosnan bai korekto. Nos tin ku kore ku e hendenan ku sí ke pa e kos bai korekto. Anto ta esei einan nos ta. Mi ta kòrda riba un Solange Siliey, un Elka Matelda, un Ger Gia Rosaria, Rosalia, Alice Davelaar, Gwenny Scarbay, un Julian Boy de Wind, un señora Frances Bouwman, jefrouw di di ingles, Madeline Ilaria, jefrouw di handwerken, Carmen Deira, Judith Menig, Bentley Leonora, ku a bira kabes di skol despues di mi, Rachel Marcelia, Marlon Laurens, Edson Sonny Ercilia, Ivy Mauricia, Igna Winklaar, ku tambe tabata handwerk jufrou, Lucille Brion, ku tambe tabata handwerk ku handarbeid. Anto despues di esei, Tonchi Simons ku Joey Smith. Tonchi Simons ku a traha asta un un CD ku e muchanan di Prins Bernhard School. Joey Smith ku tabata un un ex voleibolista ku tambe tin su meritonan den deporte. Anto asina nos por menshoná tur e nòmbernan aki i for di aki mi ke yama danki na tur e maestronan ku a pone nan skouder pa e muchanan di Monte Carmelo den kanga. i otro kamindanan. Pero eseinan tabata mas tantu serka nos, Monte Carmelo, Maridòl, Dein, Kanga, Wijs afó, tur eseinan. I nos a traha pa e muchanan. I mi ta orguyoso di nan, pasobra nan tambe nos a keda ku e relashon bon ku kada un di nan. Esei ta e historia ku nos ta tin na Prins Bernhard School kaminda en bèrdat nos a traha pa e mucha. Anto ora ki nos ta papiando aki riba amor i union ku nos mester tin den nos pueblo, sin e amor ku union den nos pueblo nos no ta logra nada. Esei mester ta nos fundeshi. I ora nos tin un fundeshi nos por edifiká e kas riba dje. I nos kas mester ta riba mester ta riba un fundeshi duru. I si nos kas ta riba un fundeshi duru, nos gobernashon tambe lo ta bon. Nos gobernashon tambe lo protegé i sali na interes di e próhimo ku ta esunnan ku a pone nan riba e stul ei. I nos lo no mester kore bai fia sèn. Nos lo no mester kore tras di otronan, pasobra nos mes tin nos kapasidat. Nos mes por den riba e lugá aki. I ora otronan ta bisa bo ku bo no por, mustra nan ku bo por. Pasobra nan ta purba di tene bo bou pa nan subi, nan ta purba di trapa bo pa nan subi, pero abo tin ku mustra ku e pia ku nan ke trapa bo riba dje, e man ku nan ke tene bo bou kuné, mester wòrdu kitá, mester wòrdu kibrá, mester wòrdu pone un banda pa abo, nos, por sigui. Nos tin un Kòrsou bunita. Nos tin un Kòrsou bendishoná. Pero nos komo hende ta bezig ta mandando e Kòrsou abou. Ki dia nos ta yega na e amor i union kaminda nos por traha ku otro, koperá ku otro pa logra un pais, un pueblo, un nashon ku yama Kòrsou? Nos no ta, nos no ta trese e mensahe, so mi ta enseña ku nos tin net, nos tin sinku minüt mas. Pero si nos ke papia riba e otro, e otro punto ku ta fe i speransa. E loke nos ta papia riba enseñansa ku edukashon mester duna nos e fe i speransa ku nos por Mira nos futuro i no ta por nada nos nos a haña den nos box awe meinta e dos kosnan ku nos a lesa awor ei. Edukashon ta nos pasaporte pa futuro. Pasobra e mañan ta pertenesé na e hende ku ta prepará p'e awe. Kwen awe nos tin ku prepará pa mañan. Awe nos mester tin fe i speransa ku nos ta logra mañan. Awe nos mester hasi pa nos por haña un gobernashon bon ku no ta bin ku medida so, pero ta bini ku benefisionan pa e pueblo, kaminda nos tur por biba na drechi riba e lugá aki. Ta p'esei nos ta papia riba edukashon, ta instruí, siña, eduká e mucha for di chikí pa ora e bira grandi e no apartá for di e bon enseñansa, e bon edukashon ku el a haña for di chikí. Nos ta kohe fe i speransa. Despues di e despues di e break nos ta kohe fe i speransa. I ami tambe por Dal un slok di awa. Yunan di Dios, scucha sonido dje cachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya constante, pero nos sa sigur cu e resultado di nos bataya lo ta victoria! Wak e ora. E di kuater, e di kuater punto ta atrobe ku nos ta bini bèk tur siman riba dje, ta e fe i speransa ku nos mester tin den nos pueblo. E fe i e fe i speransa ku abo, ami, nos mester tin pa nos por logra e mayan. E fe i speransa kaminda nos mester lanta Hasi pa nos tin e viktoria. I ta esei ta loke nos tin ku bai wak. Anto nos ta usa amor union. Esaki nos ta sak'é for di e Skritura. Kaminda bisa amor union pa pas, pa duna nos un futuro i un speransa. Ora bo wak den Jeremias 29, versíkulo 11, e ta sali mas na kla. Nos ta us'el awor aki ku nos mes palabra. Amor ku union ta e fundeshi pa pas, i esei ta duna nos un futuro i un speransa. Si tin un speransa den futuro, literalmente poder ta den presente. Pues, awor aki nos tin e poder pa nos por bisa kiko lo bai sosodé den futuro. Nos mester traha pa logra e futuro ei. Kaminda nos tur ta biba na drechi, kaminda nos tur ta biba bon ku otro, den felisidat. I ku e poder ku nos tin den nos, ku nos a haña di Spiritu Santu, ku e Kreador a duna nos, nos mester logra. I manera ta bisa, Pone bo plannan den Su man i E lo hiba bo kaminda bo mester yega. Tur kos ta posibel si nos tin fe. Tur kos tin ta posibel si nos tin fe. Fe sin obra ta morto. Ta p'esei, ora nos tin fe, nos mester hasi pa nos por logra. I si nos hasi orashon so i nos no hasi, nos ta muri i nos ta bai den graf. Ku tur e sabiduria ku nos tin, ku nos no a pasa over pa esunnan ku ta bin despues di nos, nos ta bai den graf ku tur e kosnan aki. Loke no ta e loke nos mester hasi. Nos mester stòp di bringa otro. Nos mester stòp di kritiká otro. Nos mester stòp di hasi daño na otro. Nos mester stòp di hòrta kos for di otro. Nos mester stòp e kosnan negativo aki. Anto na lugá di esei, koperá ku otro, traha ku otro, yuda otro, protehá otro, komuniká ku otro, pa en bèrdat respetá otro, pa en bèrdat nos por bai dilanti. Kaminda nos ta disipliná, bon strukturá, bon planifiká pa nos por logra e Kòrsou ku nos ke nos ta anhelá p'e. Kaminda nos tin e potensial, kaminda nos tin abilidat, kaminda nos tin e kapasidat, kaminda nos tin e don i talento pa nos por logra tur e kosnan ku nos ke logra. I ta esei nos tin ku hasi. No skucha esunnan ku ta bisa ku no por. No skucha esunnan ku ta purba di tumba bo. No skucha esunnan ku ta purba di hak pia pa bo. Pero ban hasi, ban ku otro, ban ku esunnan ku sí ke, ban ku esunnan ku sí ta dispuesto, ban pa nos por logra, ban koperá ku otro, ban transformá Kòrsou. Pa nos por haña e Kòrsou ku nos ke. Pasobra e viktoria, e viktoria pa pas, felisidat ta sigurá ora nos lanta para, ora nos hasi pa nos por logra e viktoria aki. Esei ta loke nos tin ku hasi den e fe i speransa. P'esei nos ta papiando riba lanta, hasi pa nos tin e viktoria. I ora nos hasi esakinan, e viktoria ta sigurá. Pasobra nos tin pas, nos lo tin felisidat i nos lo por tin tur kos na nos disposishon pa nos por hasi pa nos logra e pais ku nos ke logra. Promé ku nos kaba, nos ta trese dilanti atrobe. Nos tin nos enkuentronan. na Awakatiweg dies, pa mitar di kuater di atardi te ku seis or. I si abo tin un idea, un pensamentu, bin kuné, un opinion, bini kuné. Tresele pa nos por kòmbersá, pasobra a base di e opinion ku bo trese, a base di e pensamentu òf idea ku bo tin, nos por forma algu kaminda mas hende lo por probechá, benefisiá for di esaki. I ta esei ta direkshon ku nos ke bai, kaminda nos mester forma hende ku tin amor, ku tin union, ku ta sali na defensa, ku ta sali na protekshon i interes di su pueblo, pa e bira e gobernante ku por hasi esaki, pa e bira e lider di sindikato, di gobièrnu, di whatever, pa logra esakinan. I t'esei ta nos anhelo. Pa en bèrdat, nos ta e ehèmpel pa mundu entero, pa nan por mira a base di tur e nashonalidatnan ku nos tin aki, i a base di nashonalidatnan ku nos tin aki, nos por ta manera nos ta. Anto nos por duna e ehèmpel pa mundu entero Pakiko nos t'ei i unda nos ke bai? I nos ta bini bèk riba e sinku preguntanan ku nos ta hasi tur biaha pa nos por present'el, pa nos por komprondé mihó unda ken nos ta, for di unda nos a bini, pakiko nos ta aki. Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Nos ta bai bin bek den un programa riba e partinan ei pa nos por mira ku nos ke nos tin e anhelo pa nos tur ta igual, nos tur tin pas i felisidat ku otro i e hustisia igual pa un i tur lo konta pa nos tur. Te otro siman ku Dios su boluntat i konfiando ku bo haña e programa aki na bo agrado i pa bo share pa otronan pa nos mira ku amor i union mester ta e fundeshi ku nos mester tin pa nos por krea e pais Kòrsou manera nos tur ke pa e ta. Share i te otro siman ku Dios su boluntat. Chao chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.